tơlơi Jrai. Plơi Ku Niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Kơplah mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi, biă dah ih thâo krăn laih, kơ ta ană Jrai, trit ruai, laih dŏ lăm glai klô, biă dah anŭn dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta tih, kơƀah hăng tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Tui anŭn hơget tơlơi pơhiăp kơ ta pô lĕ met wa ayŏng adơi, ta Jrai, ta khŏm hrăm tơlơi Jrai. Samơ̆ kâo ƀuh đa đa ñu wơr hĭ tơlơi Jrai kơ ta pô, amĭ ama, ơi yă ƀă ƀem lui kơ ta pô, laih anŭn đa đa hiăp Yuan, đa đa hiăp Mi, đa đa hiăp Prăng. Wơr hĭ tơlơi pơhiăp kơ amĭ ama ta ƀă ƀem čem rông kơ ta. Laih wơr hĭ tơlơi Jrai kơ ƀing ta ơi yă đưm đă ră hlâo tih. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng đŏk brơi hră pơtưh brơi kơ ƀing ta, kiăng hơdơr kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hăng tơlơi pơhiăp Jrai kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi pơtưh hăng amăng boh hră kơ Ơi Adai ñu čih brơi kơ ƀing ta hrăm tui anai. Hrup hăng pleng tơpŭng amăng bơyan phang, ƀôdah hơjan amăng bơyan puă, tơlơi pơpŭ ƀu năng lăp ôh brơi kơ mơnuih mlŭk mgu, hrup hăng čim kĕč pơr, hrup hăng čim kĕč pơr hleng. Lĕ boh pơhiăp hơtơm pah ƀu hmâo hơnăl ăt kar kaĭ, anŭn mơ̆n ñu ƀu či truh ôh. Gai hơnuăt pioh brơi kơ aseh, ƀôm pơsơi pioh brơi kơ aseh klĕ, laih anŭn gai hơnuăt pioh kơ rông pô mlŭk mgu. Anăm laĭ glaĭ kơ mơnuih mlŭk mgu hrup hăng tơlơi mlŭk ñu ôh, hơwĭ dah ih ƀu či jing hĭ hrup hăng gơñu. Laĭ glaĭ bĕ kơ mơnuih mlŭk mgu, năng lăp hăng tơlơi mlŭk kơ gơñu, laih huĭ kơ gơñu pơmĭn ƀiădah jing kơ hnâo. Hlơi pô kơnang kơ mơnuih mlŭk ba nao kơ tơlơi phrâo phrang, ƀu phara ôh, čơ̆ng hĭ tơkai ñu pô laih anŭn mă tŭ tơlơi răm rai. Hrup hăng tơkai mơnuih rơwen đel đol ƀu tŭ yua. Boh pơhiăp pơrtưh dŏ ƀơi bah amăng mơnuih mlŭk mgu ăt jing kar hăng anŭn mơ̆n. Pơpŭ kơ mơnuih mlŭk mgu jing hrup hăng pioh boh pơtâo yôm ƀơi por boh pơtâo. Laih tơlơi pơrtưh dŏ ƀơi bah amăng mơnuih mlŭk mgu ƀu phara ôh hăng drơi klâo amăng tơngan mơnuih măt tơpai. Hlơi apah mơnuih mlŭk mgu, laih anŭn mơnuih tuai ƀơi jơlan, hrup hăng tơhan pơnah hrao ngă kơ lu mơnuih ruă kă. Mơnuih mlŭk mgu ngă glaĭ dơ̆ng kơ tơlơi mlŭk gơñu, laih ƀu phara ôh, asâo pơtah hĭ laih anŭn ƀơ̆ng glaĭ dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆, hlơi jing pô kơnâo tui hăng mơta ñu pô, mơnuih mlŭk mgu ăt dŏ hmâo tơlơi čang rơmang hloh kơ gơñu dơ̆ng. Mơnuih alah laĭ, hmâo sa drơi rơmung dŭl ƀơi jơlan, hmâo sa drơi rơmung dŭl dŏ tơ̆ng kraih kơ jơlan prŏng. Mơnuih alah blư̆ nao blư̆ rai ƀơi sưng pĭt ñu, laih ƀu phara ôh, ƀu phara ôh, bah amăng dar nao dar rai ƀơi klăm klă ƀăk ñu. Laih mơnuih alah hrŏ tơngan ñu ƀơi jam, laih anŭn gleh tơnap biă mă kiăng ba đĭ ñu pơ bah amăng. Mơnuih alah pơmĭn mă ñu pơjing mơnuih kơnâo hloh kơ tơjuh čô mơnuih laĭ glaĭ hăng tơlơi geh găl. Pô hil kơ tơlơi pơrčah ƀu djơ̆ ôh kơ ñu, ƀu phara ôh mơnuih djă tơngia asâo. Mơnuih hưt glŏm kluč apui, laih ƀơi pơnah hrao ngă bruă kơ tơlơi djai brŭ, laih ƀu phara ôh mơnuih plač ƀlŏr kơ mơnuih dŏ jĕ giăm ñu. Giŏng anŭn laĭ, kâo ngơr đôč, laih apui thăm hĭ yua kơ kơƀah djuh, laih ƀu hmâo ôh pơhiăp pơlĕč, laih tơlơi pơčah ăt abih hĭ mơ̆n. Čuh hĭ hơdăng kiăng kơ hơdăng khăng ngur, rơ̆ng kơ čuh kiăng kơ apui kiăng kơtang. Mơnuih kraih pơrčah ba rai kơ tơlơi pơsur pơrčah kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn boh pơhiăp mơnuih pơhiăp pơplĕč, laih anŭn hrup hăng gơnam ƀơ̆ng jơman man truh pơ hơtai pruai. Bah jơlah hur har samơ̆ ataih pran jua kơƀai, laih ƀu phara ôh hăng gŏ lŏn răng mă ia prăk. Laih mơnuih hil nik ngă kơ ƀlŏr mă kơ ƀơi pơbah jơlan, samơ̆ amăng pran jua pơmĭn mơneč bruă plĕč ƀlŏr. Laih anŭn tơdang ñu laĭ hơjăn kơ pơmĭn, laih anŭn anăm đaŏ ôh, yua kơ amăng pran jua ñu hmâo tơjuh mơta kơ tơlơi pơrơmut krip. Laih anŭn wơ̆t tơdah tơlơi hil, muañ, dưi pơdăp, hơgŏm hĭ gah yŭ kơ tơlơi pleč ƀlŏr, tơlơi sat ƀai, ñu či pơdah hĭ ƀơi tŏng krah kơ mơnuih lu. Hlơi pô klơi amăng luh, ñu či lê̆ hĭ amăng luh anŭn. Pô tơglŭng boh pơtâo, boh pơtâo či kơtit hĭ ñu. Jơlah pleč ƀlŏr pơrơmut hĭ kơ ƀing mơnuih ñu hmâo ngă sat, laih anŭn amăng bah ƀlŏr pô hlô arăng pơjing rai kơ tơlơi răm rai. Anŭn mơ̆n, anăm pơang kơ hlơi pơgi ôh, yua kơ ih ƀu thâo tơlơi hơget či truh amăng hrơi pơgi. Laih pioh bĕ hrơi pơgi pơkŏn bơni kơ ih, amăng bah ih anăm ngă kơ tơlơi anŭn ôh, pioh brơi kơ mơnuih gah ngiao bơni kơ ih, laih tơƀông ih anăm bơni kơ ih pô ôh, yua boh pơtâo jing kơtraŏ, čuah ăt kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi mơnuih mlŭk mgu hil jing kơtraŏ hloh kơ dua mơta anŭn dơ̆ng, laih anŭn tơlơi krĕng hil jing kơtang biă mă, laih anŭn tơlơi hil hrup hăng ia pơčah hăng, samơ̆ tơlơi tui dơ̆ng pơ anăp tih tơlơi gar muañ, sa boh pơhiăp ƀuah kơ pơ anăp tih, laih anŭn jing hloh kơ tơlơi khăp prŏng hơgŏm. Laih ơ gơyut ah, rơkâo yua kơ pran jua khăp sĭt jing hiam hloh kơ tơlơi sat, laih anŭn rŏh čum hơôn amăng tơlơi ƀlŏr, laih mơnuih tơlơi drơi jăn yua kơ hĭ ia hni ƀơi tơkai ñu. Samơ̆ mơnơ̆ng hơget phĭ ăt jing kơ mơnuih mơ̆n pô rơba nao mơhao, laih mơnuih jơlah hơyŭ, laih anŭn tui mơ̆ng kơ sang anŏ pô ñu pô, laih jing hrup hăng čim pơr hyu yŭ ngŏ, laih ataih mơ̆ng hruh kơ ñu. Ia rơmuă laih anŭn ia klôñ ngă ƀơi bơngăt jua hơ̆k mơak, laih tơlơi pơđôr, laih tŭ tơdu rơun mơ̆ng pran jua ñu sĭt mơ̆ng gơyut gơyâo ăt jing kar kaĭ anŭn mơ̆n. Anăm čơlah ôh mơ̆ng gơyut ih, ƀôdah ơ gơyut ama ih, amăng hrơi tơnap tap pơ anăp tih nao samơ̆ sang adơi ayŏng ih, yua kơ adơi ayŏng ih taih ƀu hloh ôh hăng mơnuih dŏ jĕ giăm. Ơ ană kâo, brơi ih jing bĕ kơ kơhnâo, laih anŭn ngă brơi mơak kơ pran jua kâo, kiăng kơ kâo dưi pơgăl glaĭ hăng pô ngă pơlâo pô kơ kâo. Laih mơnuih rơgơi kơhnâo, laih anŭn ƀuh hlâo kơ tơlơi răm ruă, laih anŭn đuaĭ kơdŏp hĭ, samơ̆ mơnuih mlŭk mgu ăt blung nao kơ tơlơi lu tơlơi tŭ mă hăng tơlơi răm ruă. Mă tŭ bĕ ao ñu, yua kơ gơñu hmâo pơgrơ̆ng brơi laih anŭn mơnuih tuai, laih djă pioh bĕ kơ gơnam ƀuăn laih grơ̆ng, yua kơ gơñu hmâo grơ̆ng brơi ƀai laih anŭn đah kơ gơmơi tuai. Hlơi pô mơdưh mơ̆ng ưm mơguah, laih hơơč mơyŭn kơ gơñu hăng tơlơi ur kơtang, laih tơlơi hơ̆k mơak mơyŭn anŭn arăng či yap jing kơ tơlơi hơtăm pah. Sang ƀlĕ nanao amăng drơi jăn, ling kơ anŭn sa čô đah kơmơi rai pơrkâo pơrgoh laih anŭn pơsao, anŭn jing kar kaĭ mơ̆n. Hlơi kiăng khă găn hĭ đah kơmơi anŭn, laih ƀu phara ôh găn angin, laih anŭn hrup hăng pha tơngan gah hnuă djă ba ia rơmuă, laih hrup hăng pơsơi sah, laih añuên pơsơi, laih kar hăng anŭn mơ̆n, laih ană mơnuih sah kơ pơkra ƀô̆ mơta kơ gơyut ñu. Hlơi wai rơmet kơyâo hră, pô anŭn či ƀơ̆ng boh ñu yơh. Laih anŭn hlơi ƀuh kơ bruă kơ khua ñu či hmâo tơlơi pơpŭ, kar hăng hiư̆m pơpă ƀô̆ mơta kơ ñu hmâo pơdah laih anŭn amăng ia. Pran jua ană mơnuih laih ngă kơ mơnuih ăt kar kaĭ mơ̆n. Laih mông mơta mơnuih ƀu thâo lăp abih ôh, laih plơi atâo laih anŭn hlung dơlăm ăt ƀu thâo pă kar hăng anŭn lĕ mơ̆n. Gŏ rơya laih kiăng lông lăng prăk, laih ƀai apui pioh lông lăng mah, laih anŭn tui anŭn mơ̆n ƀai pơiă. Ƀu tơlơi bơni kơ lông lăng ană mơnuih, wơ̆t dah ih hmâo tơlơi kiăng pơpha laih pơhač hĭ kơ mơnuih mlŭk mgu, laih anŭn ih khŏm pơdah tơlơi ñu hmâo ngă. Sung hrŏm hơbĭt laih anŭn hăng prai, tơlơi mlŭk mgu kơ gơñu kăn đuaĭ hĭ mơ̆ng gơñu mơ̆n. Brơi ih thâo klă hiư̆m khul triu ih jing, laih anŭn brơi pran jua ih kơčăng nao bĕ kơ khul hlô mơnơ̆ng ih, yua kơ tơlơi pơdrŏng sah ƀu hmâo nanao ôh, laih anŭn mlŭk pơtao ăt kăn thâo dŏ nanao hlŏng lar lĕ mơ̆n. Rơ̆k krô rơngiă hĭ, tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi ta hmâo hrăm ƀiă mơnit mông, laih anŭn đŏk hrăm đŏk tơlơi Jrai met wa, laih hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing bơni lu.